I carry come here, make you come starve me. Why you do like this now? Uncle, no dey rush, wait. No, say make I wait. Ah, Kiriku. Sir? Food wey dog remain wey I pack put for kitchen. Have you given the dog back the food? Your oga say, have you given the dog food? Is that not the plate? Hey! Oh, okay, you fed the dog already. Okay, I'm stepping out. Take care of the house. Oh. Don't spoil anything. What's up, my people? It's Obi King, and welcome back again to another episode of my comedy reaction. Of course, you know what I do, comedy reaction, 100%. So make sure to stick to the very end. And if you're yet to subscribe to my channel, wetin you dey wait for? Subscribe, guys, subscribe. So don't play. Let's go have some fun. One for body. Kiriku. Big wahala. Kiriku. Innocent. Good morning, sir. Umbrella boy. Good morning. How una dey now? Dey fine. We dey fine, sir. Sir, I see that cleaning vacant. Okay. So I can only take one person, oh. Okay, no problem. So which of una dey apply for the job? Na my junior brother. Ah, this small one. You go fit scrub? I fit scrub, oh. You fit wash well. No be say I go give you job now, you go burn my house, oh. No. Na this work I take chop. Na you take dey chop. Na so una dey talk. Are you okay with the salary? The salary, we no get issue, sir. How much now? How much be the Everything salary? Good. Yes, sir. Oya, you go fit start. Just go through the back door. Small, small, oh. No dey trust anybody for Lagos. Okay, Lagos. Come, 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 come. See, listen to me, oh. Me and you know say no be because of this salary and this work na im make you come here, oh. I know. Na because you no dey see food dey chop, na why I carry you come. So na me I go dey see food dey chop. Are you whining yourself? So you come dey here now, you no come dey give me food, oh. Wetin you do for me? I want for you come here. Enter, I stretch my hand. You know say na food be that one. Small boy with a big man sense. I run for my come here, abi? Yes. Back on this back door. Yes. No problem now. You never even guard me, oh. You never even start work. You don dey tell am say make dem come by 4 o'clock. I no understand. Dem give am stress, oh, Kiriku no dey take nonsense. Hey! You get the point now. Hey, hey. You don start to dey thief already. Bring am now, eh? Uncle, wait now. No, say make I wait. Eh? Kiriku, you no dey follow time, oh. Your body dey hot. Around 4. Now you 5. I carry come here, make you come starve me. Why you do like this now? Uncle, no dey rush, wait. No, say make I wait. Ah, Kiriku. Sir? Food wey dog remain wey I pack put for kitchen. Have you given the dog back the food? Your oga say, have you given the dog food? Is that not the plate? Cool down now. Why your body dey hot? Oh, okay, you fed the dog already. Okay, I'm stepping out. Take care of the house, oh. Don't spoil anything. You say make you no rush, you still dey rush. Hope say no be wetin I dey think. Na wetin you dey think, oh? Chineke, Kiriku, why you give me dog food chop now? Na you collect am now. Wetin I wan explain, you dey rush. You no fit talk, uncle. He say this dog food. You for say, uncle, na dog food be this. You give your uncle dog food to chop. So I carry come here, make you kill me. Wetin dey worry this one? Who be this one? Kiriku, is that this how you going to pay me back? Comot for road. Na wow, your body dey hot. So now I've turned to dog. Na dog you be now. Witchcraft join this your own. I no sure say we go do deliverance. Wahala, your body dey hot. Wetin dey worry you? Sabi ma. Sabinus, na here I dey come meet. Somebody wan collect your wife. My wife? Somebody dey talk to your wife. Come. Pretty angel, you know I like you. Okay. And I want to take you to somewhere that both of us will enjoy ourselves. Ah, sir, what if my husband catch us? Forget about your husband. The place I want to take you to, with the level of poverty your husband is in, in 10 years' time, he can never afford such a place. It is place for billionaires alone. Wetin you wan go do? I want to go and meet that man. Ha! Let me just use my hand to destabilize his memory. His retentive memory. Abeg close your mouth. See this one. Dem dey fight big man. You know wetin that man tell am? Say go carry am go where in 10 years time you no go fit come. Let me say, he say, if he carry me go where 10 years time, I no go come out. Lock you up for prison. I don tell you, this your poverty level. You don comot for ordinary. You don dey look like spiritual something. What do I do? Let me can use this chance now. Inform me say Prophet Ezekiel Olawumi dey visit Christ for All Souls Ministry wey dey for UK for 14 days program wey go start on Wednesday, 9th of October, finish on the 22nd of October. For that program, people go experience divine impartation. Oh. Genuine salvation wey be say they go see God face to face like this. Deliverance go dey there, like all this kind thing wey dey do you now. This poverty, they go deliver am. They fit comot poverty. I dey tell you truth, people life go change for the kind better better testimony they go Una don start to dey do church. I need the hand of God. And this program, no excuse to say you no fit go or this and that. If you stream am for YouTube, Facebook, Instagram, or even TikTok, just get data, stream am. As for me, my pikin don book flight for me. I dey go UK, go experience am live and direct. Sit, give birth to children that has future. Wetin I born resemble the mama. The mama dey backyard. Me, I don dey even feel for you sef. You don dey go. Level of my poverty, even data sef I no fit buy. Money wey I for use buy data, I carry am go dey do red hair. Now they call it danger, danger, danger. Now wow. Do I go inside and hold this man? Ah! If you should hold me, I'm finished. Hey! You no get sense. So like they don dey do this thing, church. Brother, I greet you. I greet you too. Abeg, I dey look for that exchange wey dey here. You no dey o, na me dey o. Wetin you want make we do for you? I wan trade my gift card. Eh, I send am na, na our work. You sure say you go fit do am? Because I never see your face here before. We go trade am. I no wan hear story o. Oga, send card. See am here. I don send am. Sure say this one dey Do fast, do fast, I dey comot. Okay. Ah. This one wey you dey look your phone like this, so you sure say you dey see wetin? Oga, wait na, you no dey see anything o. Do fast, make I comot here, abeg. You don't know. You don't know why it's going on. Oya, for account number. I don send am give you. Oya, wait. Do fast, do fast. This one no dey see fa. Check am, e don enter. How much you dey send me? How much you see for your phone? Na 5,000 naira you dey send me. Ah, ah. Na $500 gift card I send you. Oga, no be card brothers be this? Na Pablo Exchange be this. Which one be card brothers? Shit! Jesus! Wait, wetin be shit? Assume say sun never come out. I for sit down dey well, play this thing for you na. Wetin concern me concern sun? Oga, send me my money, make I comot here. You get another gift card, make I enter inside. You know say sun no dey there, make I dey there trade am. E be like say you dey mad. Oga, send me money, make I comot here. Wait, you never reach like this. Send me my money, make I comot here. The man, the owner don come. Oga, well done o. Wetin dey happen here? Well done. Oga, good afternoon. Who be this guy? I come trade gift card $500. He dey send me 5,000. Ah, this guy no dey see well na. Shey na inside I say make you dey stay. I say make you come outside. Now you no dey see well now, you don go do another thing. I bin wan trade in card before. Oga, credit me make I comot here. Of moving around, you can stay in the comfort of your house and do your transactions. Wow. Yes, Card Brothers, download the app on App Store or Play Store. And don't forget to register with my promo code CBWING. Okay. Because any transaction you make on the app using my promo code, you will get some bonuses. Really? Yes, now. Once you have gotten the card you want to exchange, snap it and put it on the app. Return this one first. Within 30 seconds. Wow. Yes. That one go even better pass sef. It's the best. So now we go do my $500 gift card because I no go leave am o. Even if na me, I no go leave am. Oya, follow am. Come, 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 we dey go. God have mercy upon us. Follow am. See me, you say make follow me. You no go enter gutter. Come on, follow am. Come on, dey go. The guy no dey see. He don carry am go. This guy no get sense. Officer, officer, excuse me, sir. Yes, what is it? Hi! Jesus! I don die. Ah! Hey! Talk now, talk to me. What is the problem? Officer, thank God say I see you here. Yes, yes, that's our job. Hey, thank God say I see you here. Yes, what is the problem? Hey! So na so I for just take die today. No, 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 we will not allow that happen. No, when we are sitting here. No, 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 no. It no go fit happen. Whatever it is, it is our job. We are trained for it to diffuse and deflate anything wey be threat to you. Officer, forget the drama. Make I tell you, see, if no be the grace of God today, you see as I dey, if no be the grace of God today, I for dey down like this as I dey talk to you. I say e no go fit happen. Those things, that way they talk so can only happen in a lawless society. We are here. What's our job? Hey. What is it? Tell me. Tell me. We'll go there and talk now, this man. Diffuse them. My mind come down. My mind is beating. Jesus. Jesus Christ. Jesus. Oga, do you know I can arrest you for suspense? Wetin dey worry you now? Can you imagine? Give me the information, or you get out. Na as e dey play, e dey show. This one no be suspense. I dey tell you wetin dey go on. So what is it? Officer, you see where I dey come from now? Uh-huh. Wahala dey that place. So what is it? Serious wahala dey go on that place now. Then let's go there. And your attention is needed that That's what I'm saying. Let's go. I no go fit go there. As I dey talk to you now, na grace of God make me waka reach here. Some people wey get leg no fit waka reach there. At least you know, you fit describe the place. I fit describe. Describe it for me. Officer, make I tell you. You see that bank wey dey that place? Okay. That bank. Is it the one before the roundabout? That once you take left, that bank. Thank you. Two officers dey down there now. What are they? What do they do? What do they do for me? Hello, hibiscus flower, American orange, Nutri-C. Jesus. Hello, beauty and brain. Hello, my friend. Oga, what is it now? Huh? Sorry, I want to focus on your beauty. Is something wrong with you? I'm okay. Your beauty got me calling. That's why I'm calling you. Can you finish 2 million naira? Do you have it? No, I want to just get your number. Maybe later I'll send you the 2 million. They say all that glitter are not gold, but when I see you glitter and you are gold. Do you have 2 million? No, I will give you. I want to get your number first before 2 million will come in. Why did you stop me now? You don't have 2 million. You are... I'm sorry now. Just your number I want to get. Don't worry. You give me? Yes, put your number here. The extravagant beauty. Wow. Beauty. How can I have your number? What kind of phone is this one, kwan? No, I'm charging my phone, the big phone I have. I'm charging it in one shop here. This one is I want to use and take girl's number. You better give me the 2 million. Yeah. God have mercy upon us. My ear say get to me. Hello, sir. Hey! Hey! Yes, sir. Yes, sir. Sir, that notorious criminal in Setre. Omo, sir, him people come here, oh, come dey beg, dey cry since morning. She dey for station here. All these girls na go open belle dey waka. Wetin you work when you want 2 million? Hungry folks. Now you talk say you give am 2 million now. Any problem, sir? Hey! Okay, okay, sir. Okay, sir. We are coming right away now. Let's roll to that room so we can block them. You don't know where you are going. Okay, sir. Thank you, sir. We are coming, sir. Jesus. Hello, excuse me. How are you? I'm fine. I saw you talking to that lady. Oga, wetin be the problem? Any problem? No, sorry, you know it's a fine girl, and I would love to take her number. Okay, Oga, na my girl. Okay, your girl. Yes, we don dey date for long. I wan even promise her marriage. Hey, it's true, my brother. I love that. Yes, sir. I wanted to take her number. But nevertheless, you said it's your girl. That's okay, sha. That's by the way. I'm Inspector Jude. You have the right to remain silent. Because anything you say or do will be used against you in the court of law. Officer! Sir! Hey! Oh. Jesus. Sir, is this a suspected criminal? No, he's the boyfriend. No, I'm not a boyfriend. I'm not to stay here. Come, my friend, will keep quiet. That's what I'm going to put mouth talk. The next thing I go send it to go to. I need to stay in Utoba, sir. I can't submit my CV. Sir, the girl, as we pursue the girl, she used all the tactics and koro wey she sabi use escape, sir. Okay, that's not the problem. The boyfriend is here. Jesus. Now, Mr. Man, listen to me. Your girlfriend is a suspect, and she's under serious investigation. So you have the right to remain silent, because anything you do or say will be used against you in the court of law. You give us the necessary information that we need. Sir, I don't have any information. I don't have any information. So, can you now move? Hey! Hey, Jesus! This world can be something else. You don't know where you are going. Ashawo boy. This guy no get sense. This guy no get sense at all. Like, I don't understand. You just enter wahala just like that. Omo, this one no be joke o. This one, to be honest, this one is actually a life lesson. It's a life lesson. Like, if person asks you, if you're asked, like, some set of questions, you just have to be very polite. You understand? Assuming he just said, "Okay, I just wanted to get her number. I saw her and I liked her." Understand it? But he wan claim say him be sharp guy now, and na my girlfriend. Now you don enter problem. Now wow. Now wow. But anyways, did you enjoy the movie? I believe you did, because I actually enjoyed the movie. You understand? So, what's your favorite part of the video? Drop it in the comment section. And if you're just coming across my channel for the very first time, please make sure to subscribe. Make sure to subscribe. I always upload nice videos. You understand? So you can also check out my other videos. There's so many videos on my channel. Check them out, guys. Check them out. Drop nice comments, subscribe, and see you in my next video. Peace and love.